Tere tulemast tagasi, mina olen Elisabeth ja see on Furni ja täna me räägime siis hamburitähemärgist. Mul oli vahepeal videodega väike paus sees, kuna ma olin haige, aga ma üritan nüüd samamoodi jätkata, nagu ma ennem tegin. Nii, täna me räägime siis hamburist ja ma arvan, et hambur on üks märk, kellest on mul kõige raskem rääkida, sest ma olen ise kohanud ainult hästi stereotüüpilisi hambureid ja hästi nii-öelda ekstreemseid näiteid hamburist. Nii et ma kardan siin videos natuke liialdada, aga ma üritan anda endast parima, et hamburitest võimalikult tõene versioon teile edasi anda. Ja enne kui ma alustan, ma tahaksin lihtsalt ära mainida, et kui sulle on kunagi öeldud, et sa oled hambur või jäär või vähk või ükskõik milline 12 märgist, siis see on sinu päiksemärk. Aga lisaks sellele on sul ka kuumärk, Merkuuri märk, Veenuse märk. Absoluutselt iga planeet on oma märgis, oma positsioonis. See on palju keerulisem süsteem ja seal on palju teisi aspekte, mis sinu olemust, sinu iseloomu ja kõike seda mõjutavad. Nii et sellega ma tahan öelda seda, et see video ei saa iga hamburiga 100% samastuda, sest inimesed on ikkagi mingil määral erinevad. Aga kui sa oled hambur, siis kindlasti leiad sa siit midagi, mis sinuga samastub. Nii et alustame. Hamburid on sündinud siis vahemikus 23. november kuni 21. detsember. Sõltuvalt aastast see võib natuke kõikuda paar päeva siia-sinna, aga muidu umbes selles vahemikus. Nad on tulemärk, mis teeb neist väga ekstravertsed, sotsiaalsed, väljendusrikkad ja väljapoole elavad inimesed. Kuigi, kui võrrelda teiste tulemärkidega jäära ja lõviga, siis võib-olla nendest on hambur kõige vähem väljapoole elav, sest hamburitel on ka peidetud pool ja neil on väga palju sisemisi mõtteid ja sisemisi emotsioone, tundeid, mida nad endast nii väga välja ei lase. Nad on ühtlasi hästi filosoofilised ja hamburid on seda tüüpi inimesed, kes tahavad tihti kõike mõtestada asju, meil ei ole mõtet. Ja hamburitel on hästi oluline see nii-öelda meeleolu. Olukordade meeleolu ja siuke melanhoolia või nostalgia või siuksed tunded on hamburite jaoks hästi olulised. Ja meeldivad siuksed nagu kirjanduslikud olukorrad, näiteks et istud kuskil Pariisi rõdul ja jood veini ja siuksed meeleolu on nende jaoks hästi oluline. Ma ei oska seda paremini sõnadesse panna, aga ma arvan, et hamburid saavad aru, mida ma mõtlen. Ja hamburi planeet on Jupiter. Jupiter on siis eelkõige õnneplaneet ja hamburitel ongi elus hästi palju õnne. Kuna esiteks hamburitel on siuke hästi keeruline iseloom, nad saavad hakkama väga paljude lollustega ja väga paljude nii-öelda vigadega. Aga tänu selle Jupiterile nad tihti ei pea tegelema oma tegude tagajärgedega. Neil on kuidagi see õnne, et nad saavad kuidagi tagajärgedest mööda, nad saavad kuidagi reeglitest mööda. Nad suudavad asju teha kuidagi, nad lihtsalt saavad reeglitest mööda. Ma ei tea, kuidas see võimalik on, aga nad suudavad asju teha täiesti vaikselt susserdades. Ja aga üleüldiselt neile ei meeldi reeglid, nad on hästi allumatud. Hamburit on peaaegu võimatu panna endale alluma. Hamburitel on pigem see, et nad loovad ise oma reeglid ja elavad ise enda loodud reeglite järgi. Ja hamburite puhul on see, et nad on niivõrd süüdimatud, et sa ei saa nende peale isegi vihane olla, kui nad ei allu või teevad asju omamoodi või midagi lihtsalt ei tee. Sa ei saa selle peale vihane olla, sest nad on niivõrd süüdimatud. Ja tänu sellele neil võib see oma reeglite järgi elamine ka mingil määral õnnestuda, sest inimesed lihtsalt, mingi hetk nad lihtsalt lepivad sellega. Sul ei ole mõtet proovida panna hamburite alluma, see on mõttetu aja raiskamine. Neil võib tihti olla probleeme näiteks koolis, tööl, ma ei kujuta ette, kuidas hamburid sõjaväes hakkama peaks saama. Nad ei ole alluja tüüpi. Siin ongi kõige suurem nii-öelda märksõna lihtsalt see, et nad on süüdimatult allumatud. Ja kui sellest Jupiterist natuke veel rääkida, siis on hamburitel tihti õnne ka rahaasjades, sest Jupiter on natuke ka rahaasjadega seotud planeet. Kui keegi 12 märgist võidaks loterii, siis oleks see ilmselt hambur. Ja hamburitel on rahaga tihti väga hästi. See ei ole kunagi see, et neil on liiga palju raha, aga hamburitel on alati piisavalt raha, et ära elada ja teha asju, mida neile meeldib teha. Ühtlasi on hamburil üldse igast ettevõtmistes ja projektides hästi palju õnne, sest nad on nii-öelda õnnelikud idioodid. Isegi kui nad täpselt ei tea, mida nad teevad, nad saavad ikka hakkama, sest nad on hästi nii-öelda andekad. Nad on lihtsalt hästi andekad ja nad oskavad ennast nii-öelda maha müüa ja nad ongi hästi head igast ettevõtmistes, projektides, sellistes asjades. Ja ühtlasi Jupiter on suhteliselt positiivne planeet, nii et hamburite puhul ongi see, et kui keegi teine nende ümber neisse ei usu, siis nad usuvad endasse ise. Ja eneseusk on hamburite puhul hästi edasiviiv jõud. Nad teavad, et nad saavad hakkama. Sest nad teavad, et nad on andekad ja nad teavad, et nad midagi ikka välja mõtlevad. Nad on tõesti hästi andekad. Andekad just selles suhtes, nad oskavad inimesi töödelda, nad oskavad inimestega suhelda, nad oskavad ennast maha müüa. Nad oskavad seda kõike. Räägime siis natuke täpsemalt hamburist ja suhtlemisest. Hamburid on hästi suured suhtlejad. Nad on tihti seltskonnahinged, nad on tihti seltskonnas, kelle ülesanne on kõiki teisi naerma ajada. Nad võivad tihti mängida klouni mingil määral. Neile meeldib inimesi naerma ajada ja neile meeldib see tähelepanu. Neil tuleb see päris hästi välja, samas nad võivad mõnikord ennast ka natuke lolliks teha. Aga nad saavad sellega üleüldiselt hakkama.
ja nad inimestele väga meeldivad, sest on hästi sellise rahuliku, hästi nii-öelda chilli energiaga. Neil ei ole kuhugi kiire, nendega on mõnus rääkida. Nad on lihtsalt hästi mõnusad inimesed, kellega suhelda. Ja nad oskavad alati huvitavatest asjadest rääkida. Nendega ei ole igav nii-öelda. Ühtlasi hamburid ei karda suhelda. Need tihti võivad hakata suhtlema ka täiesti võõraste inimestega. Neil ei ole probleem minna kohvikus täiesti suvalise inimese juurde, enda lauda maha istuda, nendega rääkima hakata. Nad on üldse hästi andekad nii-öelda uute tutvuste loomises. Aga need tutvused ei jää tihti kestma. Hamburitel on elus hästi palju siukseid nii-öelda ühe korra tuttavaid. Võib-olla see pole kõige parem viis, kuidas seda öelda. Neil on hästi palju pealiskaudseid tuttavaid, kellega nad on võib-olla paar korda rääkinud. Ütlesi vahemärkus, mul on seal taga see kass, kes vahib üksi silmi viirukit, mis laua peal põleb, ja ta on seda juba 2 korda sealt maha lükanud. Nii et ma ei tea, mida ta korraldab, aga see on väga armas. Nii üleüldiselt hamburid on hästi suured elukunstnikud. Neil on tihti väga huvitavad töökohad. Hambur ei saa hakkama siukse tavalise 9-5 töökohaga. Nad on lihtsalt allumatud, nad lihtsalt ei tuleks õigeks ajaks kohale, et lastaks lõpuks lahti, sellepärast nad ei tule õigeks ajaks kohale. Aga neil on tihti õnne sellega, et nad suudavad leida endale siukseid töökohti, mis neile sobivad. Nad on tihti vabakutselised, nad võivad olla kunstnikud. Nad võivad tegeleda mingite spirituaalsete asjadega, näiteks joogaga, reiki, mida iganes, midagi sellist. Järgmine asi hamburite puhul on see, et reisimine on nende elus hästi olulisel kohal. Hamburite jaoks on üleüldiselt elukogemused hästi olulised ja reisimine on üks osa nendest. Neile väga meeldib reisida ja tavaliselt hamburid ei reisi siukestesse kohtadesse, kus käivad tavalised inimesed. Neile ei meeldi see, et nad ostavad paketireisi, lähevad nädalaks Egiptusesse, niimoodi nad istuvad ainult seal resordis ja kuskil väljas ei käi ja midagi ei näe, käivad korra püramiidide juures. Neile meeldivad siuksed päris kohad, näiteks, et nad reisivad kuhugi Indiasse, kuhugi, kus turistid absoluutselt ei käi, kuhugi päris inimeste keskele, päris elu keskele. Või siis kuhugi Lõuna-Prantsusmaale päris elu keskele, kus keegi inglise keelt ei räägi. Neile meeldivad siuksed väiksed päris kohad, kus sa näed just seda päris elu. Ja need kohad, kuhu nad reisivad, ei pruugi alati olla ilmtingimata väga ilusad, et nad tahavad näha mingit päris Kreekat, kus on ainult ilus meri ja ilus mägi. Nad võivad vabalt reisida ka väga koledatesse kohtadesse. Nad võivad reisida siukestesse kohtadesse, kuhu inimesed tavaliselt isegi ei taha minna, näiteks alla kuhugi Aserbaidžaani või Iraani või Iraaki või siuksesse imelikesse kohtadesse. Ma ei taha midagi halvasti öelda, aga lihtsalt normaalne inimene ei mõtle esimese asjana, et ta läheb Aserbaidžaani puhkama, on ju. Nüüd rääkida natuke hamburite raha kulutamisest, sest hamburite puhul on niimoodi. Nad ei ela väga kallist elu, nad on võimelised elama hästi lihtsalt. Aga nende raha läheb esiteks nende kogemuste peale, reisimine, võib-olla raamatud. Hamburitel on selline komme osta mõttetult kalleid asju, millel tegelikult ei ole otstarbet, aga mis on hamburite jaoks emotsionaalse väärtusega või mis neile meeldivad, mingid meeleoluesemed, mis tekitavad neis mingeid emotsioone. Inimesed hamburite ümber tavaliselt ei saa aru, miks nad neid oste teevad. Ma toon näite. Näiteks hambur, kes ei pea viisi, pole olnud elu sees musikaalne, ei tea muusikast mitte midagi, näeb, et internetis müüakse mingit jube ilusat vana vintage klaverit. Ja nad näevad seda klaverit, neile meeldib see, ja nad ostavad endale koju hirmkalli klaveri, hoolimata sellest, et mitte keegi ei oska mängida. Et nad ilmselt ei tee seda klaverit mitte kunagi lahtigi, aga see klaver seisab neil toanurgas ja see teeb neid õnnelikuks. Ja see loob neile meeleolu. Ja üldse emotsionaalse väärtusega esemed on hamburitele tihti hästi olulised. Ja selles suhtes nad on võimelised raha väga korralikult kulutama. Hamburid on ju muidu nad on hästi sügavmõttelised, nad on hästi filosoofilised, neile meeldib nii-öelda oma mulje ajada. Neile endale meeldibki just siuke hästi spontaanne elustiil, nad ei tea, mis järgmisena juhtub. Nad ei ole väga pereinimesed, see on selle olukorra nii-öelda, ma ei saa öelda negatiivne pool, sest iga inimene elab oma elu nii, nagu neile endale meeldib. Aga hamburid üleüldiselt ei ole perekonnainimesed, nad ühtlasi ei ole suhteinimesed, eriti nooruses, võib-olla vanusega nad rahunevad maha ja tahavad natuke stabiilsemat elu ja perekonda. Kui rääkida hamburitest suhetes, hamburid oskavad inimestega ümber käia. Nad oskavad mehi või naisi või kellest iganes nad huvitatud on, nad oskavad neid ära võluda, neid ära vedada, sest nad jätavad endast sellise hästi konkreetselt muinasjutulise mulje. Nad oskavad olla hästi suured romantikud, nad oskavad muljet avaldada ja nad jätavad endast siukse perfektse kaaslase mulje. Selle ainus probleem on see, et hamburid on väga keeruline kinni püüda ja hamburid tegelikult, ma ei ütle, et see on täiesti võimatu, aga väga-väga raske on hamburid kinni püüda ja ära kodustada. Nad on elukunstnikud. Nad ei püsi paigal.
ja hamburitel on elus hästi palju lühiajalisi suhteid, ühtlasi ka ühe öö suhteid ja nad ei suuda liiga kaua ühes suhtes olla. Kui siis just mingi väga erilise inimesega, sellepärast et nad ei püsi paigal, neil on elus kogu aeg midagi uut vaja ja nad mingil määral tüdinevad asjadest ära, kui asjad on liiga kaua ühesugused. See kõik ei tähenda seda, et hamburid elu lõpuni ilmtingimata sellised oleks, sest lõppkokkuvõttes hamburid tõenäoliselt lõpuks ikkagi leiavad endale mingisuguse kaaslase, abielluvad, saavad lapsi ja kõike seda. Aga hamburitel on sellega lihtsalt hästi palju keerulisem kui teiste inimestega. Ma arvan, et see kõik sõltub ka hästi palju sellest, mis positsioone hamburitel veel sünnikaardis on, kus on nende Veenus, kus neil on 7. maa ja nii edasi. Hamburid on hästi head inimeste elust kadujad, nad üks hetk lihtsalt kaovad ära. Niimoodi, et üks päev sa räägid nendega, teil on mingi väga sügavmõtteline jutuajamine ja sul on tunne, et see inimene on sinu elus igavesti ja järgmine päev ta on kadunud ja ta on kadunud järgmised pool aastat. Hamburid lihtsalt, nad haihtuvad ära ja neid ei ole võimalik kinni hoida, kinni püüda, ära kodustada. See on kõik väga keeruline teema hamburite puhul. Nii et hamburid on üks väga huvitav märk. Nii, see oligi siis lühidalt võttes kõik hamburite kohta. Ma loodan, et te leidsite siit midagi, mis kas teie või mõne teie tuttavaga samastus ja head aega!